Left. Right. Out. Magagaling ha? Magagaling. In. Out. Left. Mali na. Bawasan niyo, Dario. Oo nga, yun nga babasihan dyan eh. Okay. Italikod nyo kasi yung Dario. Italikod nyo sa hangin. Yan. Para hindi madadala. Yan. Game. Hoy, masyado malapit. Distansya naman konti. Yan, para Yan. In. Madaya to si Jonah, hindi lumidistansya, Out. In. Left. Right. Out. In. Madaya si Jonah eh. Hoy, may ebidensya ko dito. Naka-video ka. Mais ka. Out. In. Right. Left. Out. In. Left. Right. Wala na. Yung matangkad dyan, nagkamali siya. Sino mali? Ako. Out. In. Left. Right. Out. In. Left. Wala na, naligaw na sila. In. In. Jonah, wag ka na Jonah. Tatlo na lang sila. Tatlo? Dalawa na lang? Dalawa na sila.